Oke geng, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Tommy Nasya IM. Seperti biasanya, apa kabar korang hari ini teman-teman? Siadakan kalian dalam keadaan sehat walafiat dan tetap patuhi SOP yang berlaku di seluruh Malaysia, dan kita jaga kita. Semoga kita semua terhindar dari wabak virus COVID-19. Amin ya Allah. Oke guys, di video kali ini tuh saya macam mana nak cakap cukup terkejut. Ada salah satu orang yang menanyakan di video saya yang ini, Tommy, betul ke duit hantaran masa nikah dengan Nasya itu RM20? Nah, di sini saya akan menjelaskan kepada teman-teman semua. Dan sebelum itu, ada hal yang menarik yang saya ketahui ya. Kalau untuk sistem pernikahan ataupun duit hantaran mas kawin di Malaysia. Dan dalam 3 minggu lalu saya ditanya dengan sahabat saya iaitu Baim Choi tentang pernikahan dekat Malaysia, terkhususnya tu untuk lelaki yang masih bujang. Dia cakap macam ni, kalau nikah dekat Malaysia ni biasanya kita minimum lah harus simpan duit minimum RM10,000. Selepas tu saya tanya, maksudnya kena harus ada 10k ke boleh menikah ataupun macam mana? Tetapi di sini di sistem dekat Malaysia ni yang saya tengok lah dan saya ketahui lah, kalau saya salah mohon korang betulkan dekat komentar. Di sini tu ada yang namanya duit hantaran, lepas tu duit mas kahwin, lepas tu lagi kalau ada yang nak buka majlis, kumpul duit lagi macam tu kan. So saya tengok, saya totalkan jugalah. Belum lagi duit pinggit. Duit pinggit yang? Duit apa nama dia? Duit tunang. Duit yang sebelum nikah tu apa? Merisik. Duit merisik. Merisik tu macam tunang Bukan, merisik tu macam dia hantarlah dengan bagi pihak lelaki untuk merisik. Untuk merisik. Okey, untuk merisik. Belum tu lagi. So, apakah cukup duit RM10,000 tu? Saya tanya dengan dia kan. Lepas tu dia cakap, saya rasa minimum kena ada RM10,000 lah kot. Nah, so buat korang yang belum nikah guys, korang kan yang baru-baru ni dapat KWSP, dapat 10k tu, korang simpan lah untuk meminang buah hati kalian ataupun perempuan yang kalian cintai. Semoga di tahun 2021 ni korang bisa menikah dan juga cepatlah apapun yang korang rancangan semoga terkabuli di tahun 2021 ni. Amin ya Allah. Nah, dan di sini saya nak bahaslah pasal yang orang tanya tu kan, betul ke Tommy duit hantaran RM20? Sebenarnya masa tu saya dan isteri tu nikah dekat Indonesia. Kalau duit hantaran tu yang untuk bonus ke yang? Hantaran lah, memang ada duit hantaran. Memang ada duit hantaran. Kalau untuk itu duit hantaran saya rasa zero. Saya bagi dengan isteri saya. Saya tak ada bagi duit hantaran dikarenakan saya tak faham duit hantaran. Kalau sistem dekat Indonesia tu duit hantaran tu tak ada kalau menurut saya. Tetapi yang adanya tu yang pertama tu adalah mas kahwin. Dan juga misalnya kalau misalnya nak buat suatu majlis, biasanya dari pihak keluarga lelaki dan keluarga perempuan itu biasanya kalau dia orang nak buat majlis tu, kalau nak buat satu je itu biayanya mungkin dibagi dua lah. Dan tetapi bila misalnya salah satu setiap pengantin tu dekat rumah dia nak buat majlis, itu mungkin biaya dia individu lah macam tu kan. Misalnya di pihak lelaki tu nak buat majlis, lepas tu di perempuan, iaitu masing-masing lah duit dia kan. So kalau sistem pula kalau dekat Indonesia ni biasanya ini yang terkhusus untuk adat Jawa ya, karena saya kan tinggal di lingkungan masyarakat Jawa di Jambi tu. So kawan-kawan saya tu biasanya saya nikah tu dia orang akan bantu tau. Misalnya saya kekurangan beras ni, nanti dia orang akan sumbangkan beras macam 2 ke 3 karung macam tu. Tetapi masa dia orang nanti kawan saya atau member saya ni akan buat majlis pula, saya nanti akan kembalikanlah apa yang dia bagi kepada saya macam tu. Misalnya dia keluarkan beras 5 karung di saat saya tengah menikah macam tu kan. So di saat dia menikah nanti, saya tu wajib memulangkan apa yang dia sumbangkan kepada saya. Jadi di situ kita tu
sistem tu tolong menolong masa tu macam tu. Dan lepas tu, adakah duit mas kahwin saya itu RM20? Ya, jawapan dia betul guys. Masa tu apa tu namanya, saya siapkan duit RM20 untuk duit mas kahwin kepada isteri saya. So saya tak ada beli cincin, saya tak ada beli emas disebabkan masa tu saya sangat-sangat susah sekali. So apa yang saya ada, itulah yang saya bagi untuk isteri. Dan juga kalau mas kahwin ni kan biasanya tu tak boleh dicampur-campuri, itu khusus untuk isteri sahaja. Tetapi kalau duit hantaran ni mungkin bolehlah untuk bersara hidup kita setelah kita menikah nanti. So alhamdulillah saya mendapatkan isteri yang tak banyak kerana teman-teman. Karena yalah, seperti korang ketahui kan, kalau misalnya bab nikah ni, kalau misalnya tak ada duit yang cukup, dapat pula isteri yang pandai merepek. Jadi kita memang susah lah sebagai lelaki. Dan alhamdulillah saya mendapatkan isteri yang terima saya apa adanya. Dia tak banyak menuntut lah, janji sunnah tu sudah terlaksana dengan lancar, dan juga kita ambil yang sunnah dia sahaja. Karena sebaik-baiknya isteri adalah yang mas kahwinnya paling sedikit. Itu menurut saya lah. Jadi kalau misalnya buat korang yang misalnya baru nak memulai hidup baru, saya sarankan, ni saya sebagai pemuda yang baru saja menjalankan pernikahan atau baru saja menikah, pesan saya kepada korang, tetap jalani hidup dengan apa adanya dan juga tetap syukuri rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian tetap mencari rezeki yang halal untuk anak dan isteri. Jadi seperti itulah ya teman-teman, cerita duit hantaran isteri saya tak ada bagi duit hantaran apa-apa pun. So yang saya bagi itu hanyalah mas kahwin sebesar RM20. Dan juga banyak orang yang bertanya kan, Tommy, dapat restu tak dari ayah Nasha? Alhamdulillah, masa tu saya dapat restu dari bapak dan ibu Nasha. Dikarenakan jauh, karena juga masa tu jauh, so saya udah minta izin duluan. Kan sayang, masa tu saya ada telepon kan? Saya ada telepon ayah dia, saya minta restu. Alhamdulillah direstui, dan saya sampai ke sini pun alhamdulillah family daripada pihak isteri semua menerima saya dengan baik, dan juga saya anggap seperti family saya lah di sini. Oke guys, jadi cukup sekian cerita singkat saya pada petang ini. Terima kasih kepada kalian yang sudah nonton video ini dari awal hingga akhir. Dan juga buat korang yang baru mau menikah, tak payah sangat lah, saran saya nak carikan sampai RM10.000 kan. Tetapi kalau ada, itu adalah lebih baik. Oke, jadi terima kasih untuk kalian yang sudah nonton video ini. Saya Tommy Pratama, saya kira assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.